Убастабыллаах куорат олохтоохторо, Чурапчыттан төрүттээх биир дойдулаахтарым, кулун тутар 28 күнүгэр буолаары турар куорат головатын быыбарыгар Коммунистическай партияттан Савва Михайлов турда. Бу Савва Михайлов комсомолтан саҕалаан мин кинини билэбин, кэлин партияҕа киирбитэ уонна кини ыччат министиэристибэтигэр үлэлии сылдьан Чурапчыга хаста даҕаны командировкаланан тахса сылдьыбыта. Онно тахсан бу тэрилтэлэргэ сылдьан тыл этэрин иһиттэххэ сүрдээх оруннаах, тыллаах-өстөөх ыччат курдук мин санаабытым. Уонна кини билигин бу куоракка строительнай уокурукка эмиэ куһаҕана суохтук тон хаһаайыстыбаны үлэнэн дьарыктана сылдьар. Онон мин эһигини бу буолаары турар быыбарга ыҥырыам этэ куорат олохтоохторун уонна биир дойдулаахпын дойдулаахтарбын Чурапчылары Савва Михайлов иһин куоластыыргытыгар ыҥырабын.